كان هنا ذكر، بدأ الذكر. هنا اليوم. اليوم. نعم، نعم. أنا كان يصور في التليفون مالي، في موبايل مالي يصور. بعد ممكن 5 دقيقة، فخارج قدرتي، ما قدرت يعني يصور. أعطيت تليفوني لأخ محمد بصري، كان عندي موجود من أحبابي. بعد كده شفت الباب من هالجهة، فتح باب حجرة الشريفة. ما شاء الله. حجرة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. Ша хӀара вай товсалечохь резиденцехь кхузахь хӀара зуькар дӀадоладеллачу хенахь, ша иштта шен безаманна и зуькар снимать деш вара ша боху. Цхьа 5 минот хан яьллачул тӀаьхьа, шен лаамехь доцуш, ша иштта кхин хьал деана, ша телефон дӀаелира боху. ТӀаккха цул тӀаьхьа ша вайца дакъа лаца волавелла кхара, оцу агӀор, валлахӀи, оцу агӀор до, пайхамар ровзат чуьра неӀ дӀайоьллуш, сурт хьа ма хӀоьттира шен юьхь-дуьхьал. فخرج من هذا الباب المبارك سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وسيدنا أبي بكر الصديق، وسيدنا عمر بن الخطاب، وسيدنا عثمان بن عفان، وسيدنا علي كرم الله وجهه، وبعض الصحابة رضي الله عنهم أجمعين دخلوا في هذا المكان. قبل ما هذا نروح نسلم عليه الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، مجرد بوس يد الشريف. سألت: "يا رسول، نحن في وين؟" يقول: "أنتم في الروضة الشريف." بعد كده ما شفت شيء. ما شفت شيء. ТӀаккха шен лаамехь хӀума дацара шуна иза боху кхо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ровзат сурт дара шен дуьхьал хьа ма хӀоьттинарг. Цу чуьра пайхамар ара ма велира шуна. Абу-Бакар, Ӏумар, Ӏусман, Ӏели, виъ асхьаб шеца цхьаьна а волуш. Ша тӀе а вахана, пайхамар куьйга тӀе барт яьккхира шуна. «Я РасулаллахӀ, — элира ша, — вай мичахь ду?» — аьлла. «Шу пайхамар ровзатехь ду шуна, шу ровзатехь ду шуна», — элира. ХӀунда аьлча Дела хьехош йолу мажлис и меттиг элчано ровзат ю аьлла, ялсаман бошмаш беш ю аьлла. Цул тӀаьхьа цхьа а хӀума ца гира шен боху. Вайн гина хӀокхунна кхаьчна хила дош долу хьал. ТӀаккха хӀара муьлхачу хьолехь хилла шуна аьлчи, Дела хьехор шовкъ, марзо шен дегӀе кхача ма еззара кхача а кхаьчна, вай адамийн дош долчу хьолера дӀа а ваьлла, Дела везар макъаме шен чу а кхаьчна, оцу хьолехь и волун дела наха тамаш бан там бу-кх, хӀара дӀахезчи, пайхамар кхунна муха гинера те аьлла. ТӀаккха Дела ницкъ кхочуш долчу хӀуманах ду и, Дела ницкъ ца кхочуш цхьа а хӀума а дац. Дела хьехор беркатана хьаладайна кхунна. Цхьа хӀума дӀаала цуьнга, Адам. Вай устазо аьлла, вай устазо. И Дела хьехош йолу мажлис юй, Дела элчанца виъ асхьаб юкъа ца вогӀуш, цкъа а Дела хьахор вац шуна, мурдаш дӀахӀоьттина метта аьлла, устаз дош ду аьлла. شيخنا الإليسخاني رضي الله عنه صاحب هذه الطريقة كان دائما يقول: لا يجتمع مريدي في ذكر هذه المجالس إلا قد اجتمع معهم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم مع صحابته الكرام الخلفاء الأربعة. نعم، هذا هم دليل. دليل. الرؤيا كلكم أنتم. وما حياك الله. وبعد كده أنا ما يعرف، أنا كنت عيوني يعني غامض، ما شفنا شيء إلا لما فتح عيون. Кхуза ваххийначул тӀаьхьа бен шен ши бӀаьрг хьабиллина бац ша, шен ша мичахь ву ма ца хаьара шуна боху. И шу устаз аьлла хила дош долу къамел бакъ хилар шена далил гуча а даьлла-кх боху шен дегӀан хьолаца. Массарна гуш дара аьлла. بشراكم، بشراكم. ТӀарикъатехь жима кхетам болчун гуш дара. موجود، يعني، مدد الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. Кхаъ бу шуна, кхаъ бу шуна, даимана пайхамар беркат, цуьнан орцо, цуьнан беркат, пайхамар асхьабийн беркат шуьца ду шуна. لأنتم أهل السنة والجماعة. ХӀунда аьлча ахьлу суннати вал жамаӀатах ду шу, и боху кху догӀун аьлча, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабо лелийна болуш ма некъ лелош хьайогӀуш йолу бусулба нехан тоба ю шу. إن شاء الله، الله يزيدكم، إن شاء الله. Адам, укхун хилла хьалах, тахана хилла дикачу нахах валар, дегӀ баттар даьлла олура. Шен дегӀ лаам яра стаг асарца дӀавалар, дегӀ баттар даьлла. ДегӀ баттар даьлла. آباؤنا من الصالحين كانوا يقولون: إذا انتاب الشخص مثل هذه الأحوال، كانوا يقولون: خرج من طوقه، يعني، خرج من حاله. أنا ما عندي حال سيدي. أنا بس، ما في حال. من سكان الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. عندكم حال. كنت، يعني، كنت 35 سنة بجوار المدينة المنورة. بجوار. أنت في المدينة؟ كنت 35 سنة. Айва, Мадинатахь 35 шарахь Ӏийна ваьхна ву хӀара, цундела пайхамар беркат тохана. Аллаху акбар.